Kardeşim Evet eğer kardeşim. taksinin rengini değiştirirsen 10 saniye içinde sana 50.000 beğeni gelecek. 50.000 beğeni Aynen 10 öyle. saniye içinde. 10 saniye içinde. Kardeşim genelde kurgulu yapıyorduk bu içerikleri, şimdi böyle mi yapacağız? Evet artık böyle yapacağız. Görev şeklinde yapacağız. Şu anda kaç kişi beğendi, kaç kişi takip aldı? Bak kardeşim şu an 20.000 kişi seni takip aldı. 50.000 beğeni de gelecek bu videonun O altına. zaman gel kardeşim şöyle. Ben bunun rengini değiştiriyorum. Hazır mısın? Hazırım kardeşim. Herkes beğendi mi? Bak herkes beğendi. Herkes takip aldı şu an. Tamam yapıyorum arkadaşlar. Hadi yap bakayım. Beğenmeyi unutmayın. 2 kere değiştireceğim. Tamam. 1 oldu. Oha. Oo, güzel oldu lan. Oğlum nasıl yaptın lan bunu? Turuncu oldu. Oha. Oo, bu daha güzel oldu. Bu daha güzel oldu ama. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Yarın belki sizin de arabanızın yanına gelir, rengini değiştirebilirim. Görüşürüz. Tövbe estağfurullah.